Good evening. Kada tayo amin, gagayam ken kakabsat. Welcome ko man dagiti agbubuya, itatanga gundaway. Kita adatay manen ditoy, tapnon agsursuro ken nagadal iti sasao iti Dios, tapnon umuneg ken tumibker iti relasyon tayo ken ni Apo Jesucristo. Kata iti panagtultuloy tayo kakabsat, ayabakman ni Sis Marjorie i-open na, idalan na tayo iti may isang kararag nga idaton tayo dayto nga arami tayo ken ni Apo Dios. Okay, good evening kakabsat. Intay nga rod agkararag ket awisan kay man nga agdumog. Amami nga man nakabalin, agyamang kami unay Apo, iti nga gundaway. Tadtoy kami manen nga umay agsasarita, maipanggap kang ka Apo Dios. Ket i-commit mi daytoy nga aramid mi kang ka Apo, bendisyon nam kadi dagiti amin nga agbibuya, dagiti kakabsat nga agdengdeng ugad. Si Kaapo iti mangilukat kadagiti ni espirituan a panagkita ken panpanunot da Apo Dios tapno ti kasta ket nalakada nga maawatan daytoy ing kami pagsasaritaan. Kasta kami met Apo, we pray iti na Dios a nasirib nga ipaay mo kada kami Lord Jesus sapno ti kasta ket amin nga ibagami ket pudno nga makababendisyon kadagiti agdengdengeg itatang arabii. And as well as that internet connections mi o God, si Kaapo iti mang stabilize, Lord, kat tapno ti kasta, kat tuloy-tuloy, nga napintas iti anayas na deti nga programa. Kun kang runaan na, O Lord, we pray iti nasantuan niya Espiritu, nga iso iti mangidalan manan kada kami amin itatangarabi. Kat nga rod, Lord Jesus, isublimi kang ka, iti iso amin nga pamadayaw. Tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Thank you, Sis March. Ket itultuloy tayo nga rod iti aginadal gagayem ken kakabsat ket adda dagiti kakadwa ditoy nga panelist ta isuday isu iti katulungan tayo nga mangilawlawag ken mangipaay iti kapanunutan da tapno iti kasta ket malawlawagan tayo iti dayti teksto tayo itata nga so iti Apo Dios ket before that iyabak pagsubliek ni Sis Marge ta kablaawan naman dagiti invites na kan contacts na Sis Marge. Naimbag-arabi tayo manan kakabsat. Kablaawak man digitay in-invite me. Hope and pray nga makabuybuya kayo mutlaeng. Digitay contacts me ito'y dumalnag or digitay barbaro pay mat nga nam amumi. Kan kasamat digiti ka pamilya mi. Enjoy kay lang kakabsat and God bless. Okay, thank you Sis Marge ket iti may sapay nga ina awagak man ni Sis Annie ta ayawan ay kablaawan nawat dagiti invites na nga ken contacts na Sis Annie. Thank you Brad Alvin. Naimbag nga rabii kadagiti amin nga pagsat, dagiti kakabagyan, dagiti contacts nga madama nga agdengdengeg tata, dagiti haan pay nga naka-tune in. Ag-tune in kayon and let us learn once again manikod kadagiti sasaon ni Apo Dios kada tayo ket I pray nga maitultuloy tayo dayti nga arami gagayem ken kapsat tapno agro tayo am amin ken ni Kristo. Dila ang Brad Alvin, thank you. Thank you Sis Annie ket dayti kadwak nga may nga ama ni Sir Doc Nathan. Sir. Thank you, Brad Aldwin. Okay, so ala mamet na nga gundaway nga mangkablaaw kadagitay contacts me even dagitay estudyante ti MSU nga nakabakasyon ita nga namok nga di damat nagbakasyon iti panag relationship da kini Apo Dios. So I hope talagang
tatangarabi, you will be able to learn something and talagang ma-deepen pa yung mga relationship. Okay, so just learn and take yung mga messages na ano kanina, mamaya, later on ay talagang it will serve as your guide also. So, good evening sa lahat po ng ating mga viewers. Thank you, Thank you, Brad sir. Alder. Thank you, Sir Netan. Katalak mo dito agundaway, kablawak mo dagiti batch me. Then dagiti estudyante Lanao National High School. Agbuya tayo at dingko. Tapno na makasursuro tayo. Then mamuan tayo iti pudno nga kaipapanan ti biag. Iti panagtultuloy tayo. Ada basag man DJ topic kayo nga daytoy ket na isu iti na discuss ni Kuya Tumeng Takbian iti Miyerkules ket daytoy iti napaisentruan iti topic na receiving Christ in your life kunana ket makita daytoy iti San Juan 1:12 aging gati 13. Kunana ditoy ngem addamet dagiti mawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Saan ta nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan nakaipasngay ti tao. Tati Dios mismo ti amada. Nagtindag nga topiko gagayam ken kakabsat ket kwa tayo madan tayo iti excitement nga maamuan daytoy iti non-uneg pay babaen kadagiti panelist tayo ket adda tallo nga punto nga pagsasaritaan tayo gagayam ken kakabsat ket ti umuna nga punto simrek ka ti ayan-ayat relasyon ken ni Kristo. Ti panangawat ken Kristo ket maysa a commitment ken nagnanayon nga ayan-ayat a relasyon. Ayatem nga rod ti Apo a Dios mo ti amin a pusom kararwam panunod ken isu amin a pigsam babaen ti panangtungpal mo kadagiti pagayatan na. May kadwa nga punto nagbalin ka nga ti Dios babaen iti panangawat mo ken Kristo inikan naka iti kalintegan ti Dios agbalin nga anak na dayta ti kinasya sinnom ibiyag mo nga rod ti biag ni Kristo ta dayta ti punno abiyag ti maysa anak ti Dios. Ti may katlo nayanak ka manen iti espiritu babaen ti panangawat mo ken Kristo nayanak ka manen iti espiritu. Isublin ti naperdi nga imahe ti Dios ken ka kastamet ten ti biag nga agnanayon. Agbiag ka nga rod nga na espirituan ken kas na isalakanen babaen iti bileg ti Santo Espiritu. When gagayam ken kakabsat nagpintas dagitoy nga punto nga pagsasaritaan ket nagto iti maadal tayo babaen iti biag dagiti panelist nga talagang makapabless ti biag daya gagayem ken kakabsat. So iti umuna nga punto awagak man ni Sir Nathan isu naman iti umuna nga mangi-share iti kapanunutan na iti umuna nga punto. Sir Nathan. Okay, thank you, Brad Aldwin. So, yes, ito muna puntos tayo. Ito ay kunan nga ti Ilocano, simrek ka, ayat-ayat ken relasyon ken ni Apo Heso Kristo. Yes, the moment na talagang ni-receive natin si Christ, we already enter a love relationship with Him. And this is an eternal commitment. Dahil yung binigay din niya sa atin is eternal life. So talagang it's a commitment na naawat tayo ken kuana and we should reciprocate nga talaga mat nga haan nga sumina. So kunana nga rod nga we should always remain
kini Apo Diyos because DJ ano pa we can do nothing apart from the Lord, we cannot do nothing. So talagang masapol nga rod nga ayatan tayo i-commit nga 100% DJ biyag tayo haang nga haang lang nga DJ inawat tayo ket ibaring-baring lang di kundi ibiyag tayo. Okay? Kasi kinunana jay we need to live or ibiyag na jay babaen ti puso tayo, kararwa, panunot, ken aming nga pigsa. So God really want us, want yung whole life natin to do His will, okay, as well as no anati pagayatan nakit iso ti aramidek ken jay awanen ti sabali pa papanunot and I should always be remain faithful and loyal to the Lord nga ngem ti kinapudno na dagiti sabali siguro nga tao at dagiti moment nga talaga met nga maadapela dagiti worldly. So it's a reminder nga reminder tayo nga han kumakas jay. Okay? So masapol nga na relationship nga na awat tayo ket may ibiyag. Okay? And we should always na aramaton day jay. And we can only do that by connecting to the Lord every day. So nandiyan yung word niya to remind us His promises, remind us kung ano yung kailangan natin gawin, and in order to fulfill din yung kagustuhan ng Panginoon, we should always be directed by Him, by His will. Okay, so yan lang. Importante yung connections natin palagi sa Panginoon by reading His word every day and praying to Him. Okay, so I think yun lang muna, Brad Alvin. Okay. Thank you, sir. Nalawag ti kunan ni sir nga ti relasyon tayo ket iso ti panagtalinet tayo ken Apo Jesucristo agtulnog ti pagayatan na ken kanayon nga nakakonect ken kuana aya. So praise the Lord. Ket iti mikadwa nga awaga ni man sis March iso naman iti mangipaay mo iti revelation ni God. Kadaytoy nga punto. Praise the Lord. Wan deti umuna nga minya point ket talaga nga ibagbagan na iti maipanggap iti commitment. So no kun panunutot deti nga commitment nga word, talaga nga seryoso. No kun tayo nga commitment is dalang personal ko mga practical nga application wenno example ko kun kuma idi simrekak iti panagasawa amok di jayan nga deti ket lifetime nga commitment nga hanya mabalin nga basta-basta nga addahan ko kayat ket pumanawakon wenno papanawakon DJ husband ko. So praise the Lord atal talaga habang bumaybayag agpaypayso nga adu dagiti ma-encounter nga hanga makaparagsak no daduma wenno pakasuotan kasjay ngem gapot adda iti commitment iti tunggal maysa hanggang nga basta-basta nga umibibet. So kasjay tayo met kini Apo Dios gagayem nga talaga nga once nga simrek tayo iti relationship ken ni God once nga inawat tayo isuna dayjay ket panghabang agnanayon atal talagan kas nakuna ni Sir Nathan tay. So masapol nga agtultuloy nga min daytoy nga true love relationship babaen iti kanayon nga panakikom-communicate kini Apo Dios in the morning pay lang talaga nga deti quiet time may sadijayan nga commitment kung kuana iti panakisasao tayo iti Dios. So nagpinsas kami jay kunana nga iayatem nga rod ti Apo a Dios mo iti amin nya puso kararuam panunot. So isu amin kunana so matotal para kanyak deti biag ko iti panunot iti puso ken iti pigsak talaga nga ni Jesus Christ iti naggapuan na ngamin amin daytoy isu nga awan met iti pagbanagak no
no pumanawak iti daytoy nga love relationship ko ken kuana. Isu nga encouragement kada tayo amin, gagayem ken kakabsat nga we should really commit our lives to the Lord. Di ba, Brad Alvin? Okay. Praise the Lord. Si Smarts, nagpinda siya na ibagana nga iti commitment kasapula na talaga DJ 100% nga pinangipaay iti biyag aya. So praise the Lord kata iti may katlong panelist tayo ni Sis Annie. Iyamak mamut isuna. Sis. Thank you, Brad Alvin. Once again, gagayem ken kakabsat, good evening. Siguro para kanyak ket nayonak lang dagiti ni share ni Sir Nathan ken ni Sis Marjorie DJ word nga commitment kunana. So agpayso aya no iti maysa nga tao ket seryoso iti relasyon na iti pada na nga tao. Normal lang nga talaga DJ commitment. But I think kas pagaligan ko iti maysa nga baro ket agayat iti maysa nga babae and agcourt iso na ngem hanakayat deti kwa ti seryoso ti ang-angaw lang ti awan iti adagamin dagiti kakasya nga istorya aya deti handa kayat iti commitment kas nang ay ayam lang. So nga ditoy ko nga makita nga DJ gayam commitment DJ the moment nga simurot na iti relasyon ko kani Apo Jesucristo kadkadwa na nga talaga iti commitment. Haan nga mabalin nga wen patsep kan awatak ni Apo Jesucristo nga mabuteng nak nga i-commit ko ti biag ko ken kuana. So gayam nga no daduma, daytoy gayam iti pakapirjan iti maysa nga relasyon. Basta iti relationship ko kani God nga no haan ko kayat nga talaga nga ited ti life ko ken kuana nga fully deti buong buo. Tagpayso aya dangar deti katungtungtong ko idi last time nga kayat mo ba nga no adda ti mangayat kanyam ket ibaga na nga ay ayaten ka ng 50% laeng, di ba saan nga napintas kagayam ken kakabsat iso nga kanyak mas naging klaro no anya nga klase iti ayan-ayat ikayat ni Apo Jesucristo nga ipakita ken kuana. So DJ yung na-understand ko pa nga iti any relationship mabalinganin nga adda iti mangpirdi. On daduma iti agasawa ti babae ken lalaki husband ken wife no awan deti continuous wenno consistent nga panagtungtungtong ti agasawa ket adda talaga deti panagmawmaw no kadije nga ayat kastamot iti relationship tayo kani Apo Jesucristo nga gagangay laeng gayam nga agpray na gagangay laeng gayam nga ag-spend na ti time di bagay ni Sis March itatay spending time with the Lord iti bigat because DJ iti natural nga resulta DJ panagayat ko kani Apo DJ ma-enjoy ko di makisarita ken kuana then kas result DJ pinagtulnog ko ken kuana ta kas lang ko iti any relationship adda talaga deti effort nga obraan tayo tapno ma-sustenar DJ nga relasyon so kas tamat kanyak nga I should work out my relationship with the Lord siguro na idun unana nga mangrugiak hanping nga kasi ka faithful ko nga talagang ag-quiet time nung habang bumaybayag, mas nagiging faithful ako sa Panginoon and ikalikagong ko nga talikod ang dagiti basbasol tapno iti kastakit awan iti mangpirdi kadije relationship. Kastamat nga haan ko talyawan kasi sometimes ada dagiti sulisog. So dapat nakafocus ak lang nga talaga tatap ni iti kastakit agtalinaed nga nadalos ken naunag itlangan-langan ko kani Apo Jesucristo. So DJ laang Brad Alvin. Praise the Lord, Sis Annie. Nalawag di ko na ni Sis Annie nga alwadan tayo, alagaan tayo dito nga relasyon, tapnon saan nga madadaal. Kat no madadaal nga mingkit, talaga nga iso iti i-disconnectan tayo kani Apo Jesucristo. So, praise the Lord kat itultuloy tayo nga ro DJ punto nga may kadwa kunana ditoy nagbalin ka nga anak ti Dios babaen iti panangawat mo ken Kristo ini kan nakati kalentegan ti Dios ngagbalin nga anak na dayta ti kinasya sinnom ibiyag mo nga ro ti biyag ni Kristo ta dayta ti punno a biyag ti maysa nga anak ti Dios
Kat iti dating may kadwa nga punto, umunakman nga yaban ni Sis Marge. Ta iso na iti mangi-share DJ kapanunutan na. Okay. Praise God. So dito yung maikadwa kat ipakpakita na dito ay ayati tiki na siya sinno. Tiki na siya sinno tayo. Dagiti nangawat ken ni Jesus Christ, masapul ang makita no, itiki na siya sinumot dito yung misang tao. So no, daddo mga men dito daga, na dumakat mamammo da kati may nga tao babaan iti no sino tinaganak ka, kuno anyaman iti profession mo, kuno anyaman iti digiti makita da. Ngam nablessan nak man iti maysa nga imbaga iti kapsat. Nga ako na nakat kayat na nga mamammo ka na isuna not by her profession, iso nakat maysa nga nurse. Ngam ko na nakat I want people to know me kas maysa nga servant ni God ko na. Iso nga one month nga agpayso kasano ba iti kayat tayo nga mamammo da tayo dagiti tattao. So no kuna tayo ni-claim tayo nga da tayo kat anak ti Dios, masapul nga rod nga agbiag tayo met akas anak ti Dios kas kadagiti kanayon nga message dagiti iti Sunday worship nukwa nga masapul nga agbiag tayo kas anak ti Dios moment by moment kunada nga rod. So pampanunutek deti kasano deti moment by moment. Talaga ngamen nga no pampanunutek ket no awan ni Christ kanya kasano nga ron nga makapagbiagak kas anak ni God. Isu nga nakitak diti ket tapno makapagbalinak nga pudno nga anak ti Dios. Masapul nga ag-sink in kanyak nga talaga nga siya ket anak ti Dios. Haanakon nga anak iti lubong no di ket di anak nakon iti Dios Ama. Ket no ana iti pagayatan na isumeten iti sursurwak nga aramiden. Anya pay iti lifestyle ko masapulan nga mabalbaliwan. Para iti makaayo keng kuana dagiti priorities ko masapulan nga diti maiayon maiyan natad iti pagayatan ti Apo. So kasda lang diti message tayo di Domingo nga ana ba iti kasara diti obraen tayo iti inaldaw ket kasama ba ni God ijay. So no ituring ko talaga nga siya ket anak ti Dios, then I should live by my identity nga anak na ti Dios. So makitak dito nga kadagiti aramidek iti biag ko am amin nga plano talaga nga masapol nga maiyanatad kadijay kina siya sinok nga kayat ko nga makita iti tao kanya. Iso nga by the grace of God iti agtultuloy nga panag kikapeng ko no panakikamang ko kini Apo Dios. Iso na talaga iti mangisuro kanya kung kasano dapat iti panagbiag ko. Tilang may saan nakitak mo dito yung importante DJ willing nga to embrace dagiti kayat talaga nga ipalearn na Apo Dios kanya. Tapno ti kasakit agbalinak nga napudno nga anak na ken mangi warwaragawag keng kuana. And by that agbalinmat nga pagtuladan dagiti tattao wenno kadagiti sharean tayo iti gospel kakasjay kakabsat iso nga praise the Lord. Dijay lang Brad Alvin. Thank you, Sis Marge. Naglawag kaya. So ayawak man ni Sis Annie. Nayunan na DJ ni baga ni Sis Marge. Nanyawat DJ revelation ni God iti biyag na. Nalawag batan di pinangi-explain ni Sis Marjorie kanyak kasi siguro pang nayon ko lang gayam pin kakabsat ket dati text ko tayo nga talaga dito San Juan kapitulo 1 no dito verse 12 to 13 di ko na nga taadda iti imawat ken namatiken ko anak ket niken na idati kalintegan nga agbalin nga anak na. So the moment nga inawat ko ni Apo Jesucristo iti biyag ko dahiti iti nangited kanya iti kalintegan nga maawagan nga talaga nga pudpudno nga anak ti Dios tangamin iti haan ko pa nga namamo ni Apo Jesucristo talagang agbibiyag nak iti basol ken awan pa nga talaga dijay
pinaka panagbalin ko nga talaga nga pudpud no nga may isa nga anak ti Dios. Ket ito'y babaen lang iti pamati ko nana. Ket after nga naawat ko nga rod ni Apo Jesucristo, anya nga rod iti pagbanagak. So napindas dagi in-share ni Kuya Doming dagi message na idi nga kas may isa nga anak ti Dios, normal laeng gayam nga umawagak iti Ama o babaen iti Espiritu ni Apo Dios ket Espiritu isuna ket babaen iti Holy Spirit nga adamot kanyak nga inawat ko dahil iti mangibagbagak ken mang-confirm nga siya ket pudpud no nga anak ti Dios ket isu ti mangiturong met kanyak nga iti inaldaw-aldaw ket agyagak nga kas deti pudpud no nga identity kasi ibagbaga ni sis Marjorie Itantay nga iti inaldaw-aldaw dapat ket klaro kanyak dagiti actions ko, dagiti decisions ko, kung anya dagiti panpanunutot iti inaldaw-aldaw. Although, haan mat nga excuse kagayam din kakabsataya, taglalo no kwan, no, sumurat nakmat iti pagubra ako, no, dadumakat, medyo makumikom na kon, dadumakat, ano dagitay trabaho, nga maadadagiti situation no kakit ag-aas nak no ka iti wisdom ken ni Apo no kasano ak dapat nga ag-ak kas may isa nga pudpud no anak it Diyos iti any situation. So, DJ Laeng, Brad Alvin, thank you. Okay. Right. Okay. Maday dayo ti Diyos. Iti biyag dagiti kakabsat ya. Nalawag nga no anak na ka ti Diyos ni Apo Diyos iti amam. Kasi nung nga iti awagam. Di amin? Siyempre, di amam. Iso ni Apo Diyos. Iso ti umuna nga awagam. So, ayabak mamat ni Sir Naitan. Sir, come in. Okay, Brad Aldwin, thank you. Ato dagiti na ipagadagiti kakabsat ngayon munan. Kahit ko lang anayunan, DJ nga rod, DJ ko natin nga we become a child of God. Balintay nga anak ti Diyos. And kas may isa nga anak ti Diyos, masapol nga DJ confidence tayo met. It should be centered kini God alone nga roden. Nga dagiti nainlubungan, kundi ammo tayon no saan saan nagpagkapuan ngo nakumati ano tayo the confidence tayo, okay? Because we know that the father will always help DJ may nga anak na kaya DJ na ipagdagiti mo natatay nga DJ relationship ket masapol ma-build up, okay? So if numaawatan tayo nga talaga DJ identity tayo, we can embrace DJ new identity tayo as a child of God. Nalaklaka lang agbyag ti akas kini Kristo kay live as in a manner no kasano nga nagbiag ni Hesukristo. Of course, muna ni Jay kasta kanya ni Jay pinakipatangtay kini Apo Dios, ni Jay pay dalan tay kini Apo Dios, masapol ni Jay because nandun yung father-son relationship. So we should always be subject kini God the Father, and through that yung aking mga decisions in life should now always be connected kini God, okay? And of course, no kasano pa nga ipatumpal dagiti bilbilin na masapol na jay naka always connect nga agtumpal because we know that the Father ay ti pagayatan na ti matumpal, okay? So nandun yan, and as a child of God, yung new identity talagang iwasan na lahat yung mga kasalanan, no? Adara kita ma-entertain, masapol nga agbabawi, but more nga talaga mat nga hanga talaga nga mag-entertainan because diyan di ma-inculcate yung mind. Masapol naka-focus jay panunot kin puso tayon kini Apo Dios, and we should no longer entertain any sins from this world. So I think diyan lang timay nayon ko for now, Brother Aldwin. Okay. Thank you, sir. Nalawag kakabsat nga iti
pinakirelate ni Apo Jesus iti Ama, Diyos Ama, ket kasapulan mo takas jay iti pinakirelate tayo ni Apo Jesus. Dito ay iti pagayatan ti Diyos, no kasano iti relationship tayo talaga akas anak na. So, intay nga rod iti may katlong punto, kagayam ken nga kabsat. Kunana ditoy, nayanak ka manen iti espiritu. Babaen iti panangawat mo ken Kristo, nayanak ka manen iti espiritu. Naisublin ti naperdi nga imahe ti Dios ken ka. Kas tameten ti biag nga agnanayon. Agbiag ka nga rod nga na espirituan ken kas na isalakanen babaen iti bileg ti Santo Espiritu. Sige, iti mo na nga yabak ni man Sis Ani. Sis? Okay, so Brad Alvin, dati topic number 2 tayo. Ayan, nagalisto. Datoy oras. So, kanya, datoy may katulukot born again in spirit. Kuna na nga ito. So, baban iti pinangawat ko kani Apo Heso Kristo ket naiyanakak manen iti spirito kuna na ditoy ken nga sauan haan nga iti flesh but baban iti panangawat ko kani Apo Heso Kristo ket naawat kumot iti espiritu aya ket kadatoy makita nga iti espiritu ket nakan importante ta dayto iti mangi suro kanyak iti inaldaw-aldaw mangi palagip dagiti dapat nga aramidak akas maysa nga anak ti Dios. So kunana di Genesis 1:27 ket dayto nga minti original nga plano ni Apo kadatayo di agbalin tayong kas iti imahe na kunana ket dayto nga imahe, dati ket napirdiga po iti basol nga by God's grace babaan iti pamati ket ni ipasubli dati nga imahe babaan iti pamati ken ni Apo Heso Kristo ket itatan ta inawat ko ni Apo Heso Kristo iti inaldaw-aldaw ket dapat ket dumngegak iti pinangiturong iti spirit Holy Spirit kanya iti inaldaw-aldaw sa pulak dito verse iti ana ito'y Epeso kunana dito'y kayat ko lang ibasa sakbay ti pannakaparswa ti lubong pinili na tayon ti Dios nga agbalin akukwana kunana babaen ken ni Kristo tapno na santuan ken awan pakababalawan tay iti imatang na. So nakita ito'y nga perfect gayam nga talaga ti predestination tayo, ti kayat na pagbalinan tayo ni Apo Heso Kristo. Kat mapasamak laeng daytoy no, iti inaldaw-aldaw nga talaga kat agbyag na mangsurot iti pinangidalan iti Espiritu kanya. So, nalawag nga hana kun dapat nga agbibiyag iti lasag kay nangasawan, adu dagiti tarigagay iti lasag nga haanan nga dagijay dapat liklikak ti jayen ket iti inaldaw-aldaw ket agbyag nak baban iti pinangidalan iti Espiritu Santo. So DJ lang Brad Alvin. Okay. Thank you Sis Ani. Ti ngamin may isang anak ti Dios na anak manen iti espiritu kasapulan na talaga pa at paidalan iti espiritu. Saanen nga agbibiyag iti lasag, so ti ko na ni Sis Ani, kundi ket agbibiyagan iti espiritu. So, wagak mamad, gagayem, ken kakabsat ni Doc Nathan. Sir? Thank you, Brad Aldwin. Okay, so yes, DJ imbaga natin nga ron na iyanak ka manen iti espiritu. Well, DJ pinakaawat tayo this is DJ ko natin nga ron nga unless we are born again in spirit, DJ maditay makapag-relate kini God because God is a spirit. Okay, so very thankful kanya because the moment nga kasta na inawat ko ni God
Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Yun talaga yung sinasabi niyang na-restore yung image natin in the likeness of God and na-restore yung relationship. Actually, tinapwede nga talaga na yung relationship tayo, napukaw na yung spiritual relationship tayo. Okay? Kaya nga, spiritually dead ko na tayo, di ba? So, napintas launay dito because we've been born again in spirit. This is a manifestation nga rod nga agsimula dayjay ano tayo relationship tayo makultivate tayo kini relationship tayo kini God, and as an image of God we should live as a true child of God nga niya kung kurakta tayo muna nagitay mading aramid talaga nga iwasan, and nga naawat tayo, napabaro tayo, we should live always in the power of the Holy Spirit. Paidalan tayo kay DJ Holy Spirit nga isuo ti mangmangted, iso ti small boys nga mangi-direct na ti biyag tayo. And through that, we'll be able to live a holy life, a holy blameless life. Nga hang di tay pukawon tayo di moment nga kaya ti tagsubliw ti netay nailasagan nga pinagbiag, but rather every day ay talagang we should exert effort to live a blameless life. Okay, i-embrace tayo na dyan, new identity tayo, and always be connected kadi kini God through the leading of the Holy Spirit. So, dati pa iti magpapigsa ka na tayo, Holy Spirit, because di iti small boys nga mangililid kada tayo ti tunggal aldaw, aming aramidon tayo. And when we are being led by the Holy Spirit, we know na talaga nga di tayo tupulos agkamali. Okay, so the decision tayo ti inaldaw-aldaw, and therefore that first ano tayo na confidence tayo kinigat ket mas lalo nga ma-cultivate because nandyan yung Holy Spirit that will always guide us. So challenge sa mga nanonood ngayon ay talagang paidalan kay ni jay ano tayo by the Holy Spirit which is now living in us. Thank you, Brad Aldwin. Okay, thank you, Sir Netan. Talagang agbalin tayo nga sensitive iti timog ti Espiritu Santo. No, pudpudno nga anak na tayo ti Diyos. Yeah? So, praise God. Iti biyag mo, Sir Netan. Kata wagak mamat ni si Smarts. Iti may i-share na kada iti nga punto. Oo. So, diti nayanak ka man iti espiritu kunan aya. So, panakaiyanak uli. No, panpanunutin tayo, no, da iti maiyanak nga baby, pero may nga naragsak, di nga men, iti maysa nga family, nga nga mapan makita, wano maragsak ang makadamag, no, da iti naiyanak nga ubing, iti maysa pamilya. So, iyari kumot dijay, iti pan nakayanak uli, iti espiritu, agkaroon akon iti same spirit with the Lord. So, dijay espiritu iti Diyos, isumatan iti umay kanyak. So, kasjay, so, kas nga rod nga inawat tayo iti Diyos, umay mod iti Holy Spirit. Iso nga makitak iti atal talaga kat hanya mabalin nga agbyag ti maysa nga Kristiyano, nga iso na lang. Because, adda iti Holy Spirit nga kan kanayon nga kapartner na iso nga diti kanayon nga pamalagip atal talaga in times nga oray feeling mo kat agmaymaysa ka, let us always remember nga adda iti Holy Spirit kang ka kat iso met iti maysa nga dakkel paka-encourage yan nga nadaduman no maawan DJ ko ma confidence ko Lord jak sakaya kas di ko
hangko amo ti ibagak. And then i-remind na ka talaga iti Holy Spirit nga adda I am here. Kas dakat jay kumaiso nga madaydayaw iti Apo kadagiti pudpudno nga imawat iti Dios agbalin met nga diti conscious wenno aware iti presensya iti Holy Spirit ket maysamet daytoy nga since daytoy ti mangidaldalan iti anak na so maaddaan pay di jay time no nga daytoy kumaadda ti umay nga madi iti panunod. And then automatic talaga nga ipalagip mo iti Holy Spirit nga madidetoy wenno adda ko mati aramidem no madi talaga nga idalan na tayo iso nga laglagipon tayo nga iti biag tayo itatan nga adda tayon iti relasyon iti Apo ket masapol met nga di reliance wenno pa nagdepende atal talaga akang kanayon iti Holy Spirit kada tayo. Dahil lang. Okay. Praise God. Kat nagmayad din na ibagana ni Sis Marge nga no pudpudno nga inawat mo ni Apo Jesucristo wenno addan iti relasyon mo kang kuana agbiag ka. Nga paidala iti Espiritu Santo ken DJ makita talaga di biag mo nga nabalbaliwan. So yun. Praise the Lord. Kat naggalisto ti oras, gagayam ken kakabsat. Kat ayabakman ni Sis Marge nga iso naman iti mangi-summarize kada iti napagsasaritaan ken dagiti punto ken ibagana mo ten dagiti application. So praise the Lord. Okay, madaydayaw man ti Apo kakabsat, iti digiti napagsasaritaan tayo itatang gundaway, amin nga tattao ket kalikaguman yamin ti Apo nga maddaan iti relasyon kang kuana. So daytoy nga relasyon ket haan nga daytoy sinsinan nunuhan nga daytoy paraparaw laeng kasi daytoy nga relationship masapol iti pudno nga panakikumit true love relationship kung kuana haan nga daytoy kayat mo ni God ita ta okay ka tapos tuno hangka nga okay babalawom isuna so haan dapat nga kasjay masapul daytoy no kuna tayo nga commitment ura anya man iti mapaspasamak you will stick to him ura mampay anya iti mapaspasamak ket daytoy met commitment tayo itoy masapul nga agbalin tayo nga faithful nga agtungpal iti commitment tayo ti Apo. So kasano ba nga maaramid dagitoy kas anak ti Dios, masapol nga ag-commit tayo iti biag tayo nga agaramid kadagiti pagayatan na. So let us encourage one another kadagiti Bible study contacts wenno dagiti kapamilya tayo. Iya sidag tayo da iti Apo ket awisan tayo ida nga agbasa kadagiti Biblia tapno idtoy nga ado pa iti maamuan da may panggapit ti Apo. Let us be faithful kadagiti Bible studies tayo. So maysa daytoy nga men nga paka developan iti maysa nga tao nga aggrow pay ken ni Apo Dios. So nagbalin ka nga anak ti Dios, dapat lang makita nga ti biag tayo ket irepresentar tayo ni Apo Dios. So talaga nga pudno dijay mensahe iti previous nga Sundays nga iti biag tayo ket extension iti biag ni Kristo. Iso nga no i-claim tayo nga datayo ket anak ti Dios masapol met nga rod nga makita kadagiti biag tayo. Masapol nga idyan tayo dagiti anyaman ang makaperde iti daytoy nga relationship ken ni God. Masapol nga aramiden tayo metten dagiti rebbeng nga aramiden tayo hanan nga agpatpatangken kuma dagiti puso. Masapol nga adda kuma dijay humility nga agpaidalan iti Holy Spirit. Tangamin na iyanak tayo manan babaen iti Holy Spirit ket haanan nga diti kabukbukodan tayo nga kaykayat iti araramiden tayo. So amin nga min dagitoy kas maysa nga simbrok iti ayan ayat nga relasyon iti Dios masapol nga agtultuloy daytoy nga relationship. So adda iti commitment adda iti kanayon nga panpanaki-communicate iti Dios. Let us pray every day. Ure anti ta ayam mo, ure anyaman nga oras. You can always pray to God.
hanlang nga ti komunikasyon mo iti pampamilya, masapul nga di ni espirituan niya Diyos. Kanayon tayo kung mga kasasao. Kan may sapay, dati connection tayo. Ngamin, tanuhan tayo nga nakakonect. Iti apo, nalabit atal talaga, kat malaylay tayo. Isong nga, encourage tayo, amin nga kakabsat, gagayam tayo. Iya sidagtay ida iti apo. Kat masapul nga dati nga relationship, kat maaywanan, masapul nga hanya mabaybayan. So, nakasano, iti panangipagtag tayo, kadigiti relationship tayo diti daga, mas pay kumanga ipatag tayo di jay, relationship tayo iti apo. Tangamin detoy, iso at talaga iti paggapuan. Iti iso amin niya, panagduras, kang runaan na iti spiritual nga aspeto iti panagbiag tayo. So, di jay lang, Brad Aldwin, God bless. Okay, thank you, Sis Marge. Kat iti naimbag nga damag, denggan tayo mamat, iti naimbag nga damag nga ited ni Apo Jesus kada tayo, mabayan iti biag ni Sir Nathan. Sir? Okay, thank you, Brad Win. So, kakabsat, nangikan tayo no kasano tibiyag tayo itatan. Okay? Nakita tayo di jay nga di jay connections tayo is very important to the Lord because Jesus Christ is the only way, okay, to forgiveness for sins and spiritual rebirth. So nakita tayo di jay ano tatay and the importansya or the emphasis tayo nga we really need to be born again and we need to be born in spirit. And the moment that we have that, it's a commitment, it's a lifetime commitment. Ni Jay Aramidon tayo. But if there are moments in your life that you have not faithfully committed your life to the Lord, I ask that you ask for forgiveness. Okay? You talk to God and ask for His forgiveness. If there were time na yung confidence natin ay naka-base dun sa ating strength in our own abilities, we need to repent. We need to ask God because the source of our strength or the source of our confidence should only be on the Lord Jesus Christ, who is the source of everything. Okay, so as a child of God, we should also live the identity of a true son of God or true children of God. And if there are moments nga ti pinagbiag mo in the past nga han mo nga or nakapag-entertain ka ti basbasol, again, I ask na talagang this moment we should ask for forgiveness to the Lord. Okay? Take note na when we put our faith and trust in Jesus Christ, His sacrificial death, and His resurrections, we pass from death to life. Our sins are forgiven and we are spiritually reborn. And we should take that as a privilege, okay? And we can only do that if we put our faith on the Lord Jesus Christ alone, okay? And right now, I am inviting, okay, lahat yung ating mga listeners to pray with me a prayer of repentance and a prayer of accepting the Lord Jesus Christ as our Lord and personal Savior. Okay, so let us bow down in prayer. So just follow me
Okay, as I be leading you in a very short prayer. Okay, so Father God, thank you for this time, O Lord God, na nangigan mi, nagiti sasaom, ita nga rabi, pudno nga sikati nagkapuan mi. You have given us this life through our life, through the life of Jesus Christ. Nga isuti nang bayad amin nga basbasol mi ket aminek nga in the past ada dagitay moment nga nagbibiyagak nga nenlubungan laeng nakasentro iti pigsak iti bukod ko nga kakayahan nga hangko nga na-recognize nga sikat ti paggapuan amin dagitoy ket dawatek iti pamakawan mo kadagiti basbasol ko nga inak na aramidan ita ken iti napalabas ken aminik met nga ni tibugbugtong nga anak mo nga ni Apo Hesus Kristo isu amin ti nangdakam amin nga dusa rigrigat para madalusan dagiti basbasol ko ket may kanak iti biag nga agnanayon. So right now, Lord, I ask na akawanem dagiti basol ko nga inak na aramidan ken awatek met ni Apo Hesus Kristo akas mannubbot iti biag ko. Awatek agyaman akpay iti inted mo ti Holy Spirit nga isu ti mangi 111 kanyak kas iti pannagnak nga umasideg ken ka. Ket agyaman aklaonay o God kadati nga privilege nga inted mo ket dawatek nga rod ti tulong mo ken pannarabay mo kanyak nga ti manipud ita ket magnaakon iti sidong mo ken iti relasyon ko ket dawatek kadpay nga sikat imang patibker tapno jak pulos mayawan kundi na ti biag ko ket may focus ko ken ka iti inaldaw-aldaw. Amin dagitoy ket dawatek iti babaen iti nadayag nga nagan ti anak mo nga ni Apo Hesus Kristo. Amen. Okay, so God bless to everyone, to our listeners. So I hope you have prayed and dimawat kayo ti pamakawan. Okay, so it's a promise of God nga through this ay talagang we have received a new life from Him, and let's continue to walk with Him faithfully. Brother Alden, thank you. Thank you, sir. Ipinangidalan mo jay na imbag nga damag nga gapukan ni Apo Hesus Kristo. Ket nagalisto kakabsat iti deti panagkakadwa tayo ya. Ket talaga nga naadto tinesursuro tayo. Ket iti panagringpas deti nga aramid tayo. Adapay dagiti sumaruno dagiti announcements ket kalpasan na closing prayer ket awagak man ni Sis Annie ibagana dagiti announcements kalpasan na i-close na tayo iti prayer. Sis Annie. Sige. So aside from kadetoy, topic review tayo gayam kakabsat ket adu pay dagiti mabalin nga pag-joinan tayo tapno mas pay nga umuneg iti relasyon tayo ken ni Apo Hesus Kristo mas mamammo tayo pa isun na babaen kay dagiti sasauna. So iti kada Miyerkules mangangay deti lifeline deti ket online fellowship so nga kadati nga topic review tayo ito nga mas mapauneg
daytoy panakaawa tayo kadagiti sa ni Apo, daytoy ket dati lifeline ket kada Miyerkules ket dati matapik review tayo kaslang itata, daytoy ket inaldaw manikod iti naganang Thursday and then agtuloy-tuloy patinggan na iti Tuesday so makalawas kagayam den kakabsat ket maawis pa itong galmaysa nga adadatay once a month nga pinakitungtungtong tayo kani Apo iti naununag babaen iti day in prayer and fasting. Tapno iti kastakit mas pay nga mapaunag iti relationship tayo kani Apo Dios kada umuna nga Sabado iti kada bulan. Then datoy Freedom in Christ wenno FIC dati ket into no July 30 dagiti agsagsagana nga contacts tayo, sapay kong mata talagang makapag-join kayo ta amin kadatoy. Iti kada Domingo, dati Sunday worship service tayo, mangrugi iti 8:30 in the morning, at the iti face-to-face, at damat iti live. Ngam kadato ito nga Sunday, kagayam kan kakabsat, ket sang-sang kamay sa tayo ito nga ag-celebrate, ken ag-thank you kan ni God, para dati Thanksgiving Day celebration tayo, kating to pagyanan tayo, kat face-to-face tayo ito kumaamin, ijay, Grand Octagon ijay lawag. So see you soon. Ken kasamat dati visual class tayo, oray tayo no kaanong agresyon. Ket dati tinibaga ko ang Thanksgiving Day so napa-advance kaya man. So sapay ko mata haan kayo nga muumang ket mas pay nga mapapigsa maparegta iti pamati iti isa. So that's all for our announcement. Ket agkaroon tayo ag-closing prayer tayo nga rodan. Let's pray. Agyaman kami manin o Apo kada iti nga lesson nga inpaayo kada kami ket sapay ko mata dagiti nga nagaganmi itatta ket saan lang agpatingga iti memories ni ba talagang serbi ko maapo nga guide mi dagito iti inaldaw-aldaw ket talagang maibiyag mi detoy talagang identity mi kas anak yo ket sapay ko nga even dagiti tattao nga makadkadwa mi iti inaldaw-aldaw ket kami ko maapo iti agbiag met nga silaw para kanya tapno iti kasta ket mamamo damat ni Apo Jesucristo. Thank you nga maidaydayaw kayo po maitibiyag itong galmay sa kada kami. Ket bendisyon nam Apo dagiti amin nga dumdum nga itata dagiti contacts mi dagiti kapamilyami ken amin pasublimi nga rod Apo iti amin nadayaw gloria ken panagyaman tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. God bless. Kakabsat. Amen. Praise the Lord. Dito iti naglupasan. Gagayam kita kapsat. Dito aramid tayo kat awisin kay tumanen. Into no next Monday. Gagayam kita kapsat. Nga agbuya kan agadal. Manan makipagmaymay sa kayo kada kami. Sige. Bye-bye. Babay tayo. Kaway-kaway. Kaya kita contact. See you again next time. God bless you all. Bye-bye. God bless.